Coño, esta gente tan burla del sistema, compadre. Uno lo hace un chin de tiempo, curándose con ellos desde la cama, oye. Y se la llenan de que ellos sí, de que su fanático. ¿Qué fanático de diablo? Uno tiene tiempo para ser fanático de esto, compadre. Mira, eso es lo que eres tú, mira, eso es lo que eres tú. Yo lo que era un perro roncando, compadre, suelte eso, que no es falacia. Eso es lo que. Tú sabes que uno está con los verdaderos tigres bacanos. Con la gente que dime, no anden en eso, compadre. Ya uno soltó eso mediante, dijo, fuck you, compadre.